chia nà chạc Campuchia dương ní. Dương khơi bọn ní miên lẹ cả nạ bì nhốm tì mùi. Cứ chỉ lẹ cả nạ bạp và bây nây chiên. Tì phí chỉ lẹ cả nạ bạp sạc sạ. Bọn lẹ cả nạ bạp và bây nây chiên. Vì miên vọt tầm miên mà lỡ đàn đầy Campuchia. Chỉ phí xét đàn đầy khai xìm riêng dương nâng tăng vì dũ dìa màu khai. Bọn ní cả miên tăng tới phí xa mai cô mà lắc. Rú dương an tư lơ sẽ là chả rắc bà sát tập rú nâng sẽ là chả rắc bà khăn. Đại miên phí phò rà nê phí bà rì chê sạc căm mục thiếp. Rò bà bà rì chê đại bán thư bón khăn bắn khăn nông sà mai đào lục. Hai tam rì dạ sẽ là chả rắc bằng hành thà Campuchia dương miên thư bón chung bắn nâng dù hói tăng phí sà mai ngô mà lắc. Khăn ta nẹ khla đăng nẹ khla mần đăng. สมัยกาลคลาสประเรียนโลกทุนคังศาสนาเปลี่ยนสมัยกาลคลาสประเรียนโลกทุนคังประพุทธศาสนาเปลี่ยนคลาสรับสุนทรียมจุ่มบางเรียงจุลมาลาหายก็บรรโตเจตันตรัมไตรมรหูดมาดอกนองราชการปองดวงชนะมกรปมใบรอยใส่สับปมใบดอกชนะมกรปมใบรอยหาสับปมบุญขนมกลมลองนั่งเมียนขนมประเรียนเจ็บปงสาวดาในประเรียนในแจกตามบุญ មានក្នុងព្រះរាជាពង្សាវតារនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាបញ្ជាក់ថាព្រះរាជាទ្រង់ប្ររពកាន់បណ្ណនៅក្នុងថ្ងៃមួយរូបដល់ថ្ងៃ14រូបទ្រង់ចេញថ្វាយព្រះបិតរដល់5រូបទ្រង់ទេសនាគាថាពន់សេចក្តីនេះមានន័យបញ្ជាក់ថាមិនមែនបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌទើបចាប់ផ្ដើមកើតត្រឹមសម័យព្រះអង្គឌួងទេគឺសេចក្តីហ្នឹងគេរៀបរាប់ប្រាប់ថា เรียบรอบปีประเรียนเจสกรรมมาเพียบปองดวงโลกบ้านอนุวัตบ้านปฏิบัติบ้านดักงอมเถื่อนจำเมียนในทวีเมียนสระพระกรณีเรียบรอบปีโลกเนี่ยเถื่อนตามประเรียนเจ็บไปในวิธีตั้งปีโบราณมกยื่นสำลังเคยประเรียนเจียเมียนเสลาจารักบัญเจาะมาดูเจียเสลาจารักเล็กใบระบบนกโกวัดเสลาจารักระบบประ ใจเจธาตีมวยกาใบรวยปีเมียนปีอาตับปันตะเวียแต่สมบัติเนี่ยเมียนในทัพเรียเจียกันบันดับปีทั้งไงดังใบอุตุกศรดังกบุญเงียบสิกระไดนี้อาจีนสิกระไดสอนในทานบานทานบอนชุมบันเมียนตั้งแต่ปีสมัยโบราณมาเมลัยปันตายเวียนเหมือนตอนบานจวบโลก ก็บ้านโลกประกอบองค์การเอาไปเชื่อจนนั้นทั่วไอ้ไอ้กระเพียบคณีมวยรวยแข็งแต่ระบบดอกตับปรังรวยแข็งแต่ระบบนั้นตู้แจงตัวเต็งอ๋อเฮ้ยมายางเทียบกรรมวิธีบนตัวเต็งโลกเปลี่ยนการขนมตำนานคณีในใจโดยเช่นยื่นตีนสิกระไดสันนิษฐานท่าชีพบนและคณะกบไปในชีพตรองนา ตรองแต่ทาปฏิเกกันประพุทธศาสนาโดยขมายืนได้ปัณณเกอเมียนพิชุบันเนี่ยเกอเมียนกันบันเนี่ยปัณณเกอเมียนบนและคณะปะหะปะหายเมียนบนโดยเตยโดยเตยทวีเตยเสดียงคณีเฮ้ยขมายืนนี่ทวีบนรอกอันปะลังโดนตาเมาตังปีโบราณดูสระจะเฮ้ยสัตว์วัตตีมุยยืนตะตุลอติปุลปรุมันศาสนา ประตอบมติยืงตะตุลอติปลประพุทธศาสนาสิกระไดจงเป็นเจ้าท่าตัวใบเชียประพุทธศาสนาเหมือนบ้านสายโจลหมดเอาประเทศกัมพูชายืงก็ประเทศกัมพูชายืงบ้านรอบอันปะลังโดนตารูดสระจะเฮ้ยเกี่ยมเป็นวิธีบอมเซนเซนดันใบปิจูนบอมกุศลแต่เอาโดนตารูดสระจะเฮ้ยในเลือกลางปะเนี่ย บังฮันทาจีบนและคณะปปัยในจิตมวยเตี้ยจีบนและคณะศาสนาบางยังในยีปีและคณะปปุตตศาสนายังสำลังเคยบนปีบนประโจลคณีตีมวยบนปวารณาปัจจัยบุญตีปีบนเตะเขนานุปเตียนปวารณาปัจจัยบุญโยลมนองตามลุกยีวิสาขา ดาวกาลพิสมัยพุทธกาลลุงยิวิสาขานังประวารณาปัจจัยบุญประซองประองค์กงจำแปรประสานใบไข่ปิ้งเฮ้ยพอดปีวิสาขาเนาะเนี่ยจำนวนกลายเนาะเช่นตะตุนุกบำรงใบไข่ปิ้งจังได้ต
tụm nục bầm rong, tụm nục bầm rong rồi hốt nhổm có sạp tài phê giả mây khá mùi nó. Đã miên này tiên được nông cầm phí châu là vẹn phía nọt. Bà chia chân ca cụ tù rực thật ọt bài. Mà lo hỏi ca tụm nục bầm rong bà xong bay khai bình nâng bì rìa thòi. Khi có bà ca tư chì phót đồ tây khá lạc. Đôi chiều bao sắp tì cạc phót. Chừng hắn bà kên bàn tà ngay. Sẵn lệ, kháng phí ngay sẵn bà ông tà rô ai chăn phân luôn bà ông cho. Bà đê bà tì cạc phót. Bà kên tà ngay mà rô chứ ngay mà ca ơ tê. Kháng phí ngay nâng bà ông tà rô ai chăn bán bà tà ngay. Nè khá lạc bạ kì cạc phót. Bà kên tà kháng à nô chứ kháng khăn át bà ông tà rô phân luôn bà ông cho. Rư cô bà kên tà kháng ຂະຫນາດທີ່ຄັງອະນຸຍພະອົງຕໍ່ຄົນພະອົງຈັກສະຫຼາກະພອດພອດຈັບສະຫຼາຂອງພະເກນໄປນອມຈະນາຍຄືຈັບສະຫຼາອົງນາບານປະມານກະປະນົງເຖິງວີລະກະພອດພອດປະເກນຕາມເວນອະພອດປະເກນຕາມເວນນັ້ນໃຫ້ໄດ້ຈອບອະທິພົນຈຸມຸຍບົນພຸມບັນຍັງອະລັງດັກເວນໄດ້ນັ້ນໃຈກາງຽຄືແນ່ຄະຕື ដូច្នេះការទំនុកបំរុងប្រសងពីដើមបីខែពេញក៏ធ្លាក់មកត្រឹមតែ 15 ថ្ងៃរួចយកកិច្ចការបវារណាបច្ច័យ4ប្រសងនេះដើម្បីឧទ្ទិសកុសលជូនដល់មេត្តាបិតាផងជាបុណ្យតេខេណានុពទានមួយទៀតអញ្ចឹងយើងឃើញបុណ្យ 2ជាបច្ច័យចូលគ្នាគឺជាប្រភពនៃបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌយ៉ាងហោចណាស់មានប្រភពមានកម្ពី 4ទៀត ដែលអ្នកប្រាជ្ញស្រុកខ្មែរយកមកធ្វើការអធិប្បាយអំណះអំណាងនៃការធ្វើបុណ្យកាន់បិណ្ឌនេះអាចារ្យខ្លះថាធ្វើបុណ្យកាន់បិណ្ឌនេះយកលំនាំទៅតាមគម្ពីរធម្មបទអាចារ្យខ្លះទៀតថាយកទៅតាមគម្ពីរបេតវត្ថុអាចារ្យខ្លះទៀតថាធ្វើបុណ្យកាន់បិណ្ឌនេះយកទៅតាមគម្ពីរសត្រាវជាធម៌ អាចារ្យខ្លះទៀតវត្តខ្លះទៀតអធិប្បាយអំណះអំណាងថាយកលំនាំតាមគម្ពីរសត្រាអានិសង្សបិណ្ឌអញ្ចឹងញោមញាតធ្លាប់បានស្ដាប់គម្ពីរសត្រាទាំង4ប្រភេទនេះអត់ហើយបើសិនជាធ្លាប់ស្ដាប់ហើយក៏ស្ដាប់បន្ថែមទៀតចុះហើយបើមិនធ្លាប់ស្ដាប់ទេអាត្មានឹងនិទានខ្លីៗអំពីប្រភពគម្ពីរមួយមួយជូនញោមញាតឲ្យស្ដាប់គម្ពីរទី 1 អ្នកពលថាធ្វើទៅតាមគម្ពីរធម្មបទជាសនាបាយរបស់ព្រះពុទ្ធកោសាចារ្យនោះដោយលើកយករឿងរ៉ាវញាតរបស់ព្រះបាទពុទ្ធវិសាដែលពីមុនមកចំនួនព្រះពុទ្ធផស្សៈមានកម្មកកមកក្រុមដែលគេឲ្យចាត់ចែងធ្វើបុណ្យហើយធ្វើមិនស្អាតប្រឡាក់ប្រឡូកយកកូនយកចៅមកកូនវិយំទៀននំទៅ ក៏ចេះតែយកនំយករបស់របរដែលទំនុកបំរុងប្រសងនឹងឲ្យកូនហូបយូរយូរមានសេចក្តីប្រមាទមិនស្អាតគេចាត់ចែងឲ្យធ្វើបុណ្យនឹងចេះតែកេងកັບហូបលឺហូបក្រមលហូតមកឡោះហើយវាមានបាបកម្មពីរឿងកេងពីរឿងកັບនឹងទៅកើតជាប្រែតអស់ប្រមាណចំនួនប្រពុតឯនោះរួចឲ្យទៅប្រពុតត្រាស់ដឹងឡើងចេះតែមកសួររកចំណីអាហារបរិភោគ ដល់សាសនាសមណគោតំយើងត្រាស់ដឹងឡើងពួកប្រែតទាំងនឹងក៏មកសួរទៀតបបិទព្រះអង្គដល់ចម្រើនពួកខ្ញុំព្រះអង្គបានចំណីអាហារបរិភោគរួចចាក់ទុកនៅពេលណាប្រពុតថាអ្នកទាំងអស់គ្នាអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងបានចំណីអាហារបរិភោគនៅក្នុងសាសនាតថាគតនេះហើយប៉ុន្តែទាល់តែញាតអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើឧទ្ទិសមកឲ្យសិនបានហើយញាតជានណា ញាតគឺបបាទពំពិសាបបាទពំពិសាជាស្ដេចក្រុងរាជជាគ្រឹះលោកធ្វើបន់ដែរប៉ុន្តែលោកមិនបានឧទ្ទិសអាងតលោកអ្នកធំអាងតលោកស្ដេចចេះតែប្រើគេទៅចាត់ចែងទៅខ្លួនឯងអត់បានចូលប្រគេនខ្លួនឯងអត់បានចូលឧទ្ទិសខ្លួនឯងប្រែតមិនអាចទទួលបាននៅយំមួយតហឹងស្រែកជាសម្លេងជារូបភាពជុំវិញព្រះបរមរាជវាំង ព្រះបាទពំពិសាឃើញហេតុដូច្នោះលឺសម្លេងចម្លែកដូច្នោះព្រឹកព្រៀងស្វាងព្រះសូរិយាក៏ទៅថ្វាយបង្គំប្រពុតសួរទៀតបបិទ្ធព្រះអង្គដោយចម្រើនតើនោះជាសម្លេងអី ព្រះពុទ្ធលោកទ្រង់សម្ដែងប្រាប់សម្លេងនោះគឺជាសម្លេងញាតរបស់ព្រះអង្គដែលគ្នាកើតទៅជាប្រែតអត់ចំណីអាហារដូច្នេះមហារាជធ្វើបុណ្យមែនប៉ុន្តែមហារាជមិនបានឧទ្ទិស
khi ở miền sạch dô tê bây đôi nhóm nhà lùi tam vinh tân nén bây đôi nhóm ọt bàn cặp lấy cầu kê kê mình ạch bạc dô bàn tê dạng nà mình dừng thuốc bọn hơi ọt bàn ổn tư khi mình ạch tự tù bán và bạc bông bì xa thuốc bọn mà đoàn tiết hơi có ọt tư tư bạc nụ mô bằng hà nhà krat kai tiết bông bì xa có thuốc chế xa bông xa bay trái chì bô ọt tư tư tiết bạc nụ có bàn rứt ẩm nà chì tập đôi chì tê và đà rú chạc tốc nông xa mây ca nụ ai anh tư bà bốt bà ông có trông thuốc phó ta nụ mô tình nế đau tê ráo cốt đà sâu đại dương hai thật thoa tê ráo nâng bán chìa khu nông bì thi bọn chung bắn khi khổ sóng lột tái tên nông khu nế sâu thoa tê ráo nâng đài nê hai bà phục rương mũi khu khu nông cầm bí thoa mà bót đà nông bài cao chìa bọn chung bắn bọn cạp bẩn rương mũi tiết nơi khu nông cầm bí bê tà vật thâu bà này dây bị bê tà vật thâu dương xâm lăng khơi cầm bí bí bộ phền bê tà vật thâu mối cư bà trai bê đọc thì hà sập bà mối cái hàng bê tà vật thâu đài khả nông mập hiện nâng dây bị bài tầng o rộp rồi rộp quán bài hai bà này dây bị cầm bí bê tà vật thâu chỉ ảnh tạc bà thao rộp bà thòm mà bà vinh kê nì tiên bí bình bà mạnh mà nè đà bánh sát mà chỉ vết ọt thư bón thư xa thư tiên sắc bằng tay quạt nâng quạt bao bên bàn sạch máu dịch chạy chạy ở khu mình khu mình tháng ngày mùi bánh sạch ọt bàn sắc có bếch ca tầm bạch rây rết mầm rết màu khu mình rút mà xong sạch đôi sọc đó ọt miền áo tí áo ca tầm bạch rây giờ tầm bà đập khá bà tọc tay lên chứ đó là ọt ca dù mà chỉ vật quạt tới quạt có sạch ọt ban một cao chi mình luôn ọt ban một cao chi tê và đã có chắc cầm nát nên không phải là vì sai để dân hay tham cầm nát phải rồi tốc lòng bạc về tình này chết là trai cho đường phút tới lớn tất áo từ miền tục miền sở phơ na máu chết là tới phần hành khu nào kê khơi đã bây xong chùm này à bò rì phô nè đăng đăng anh em đăng kê xmà đặc mọc lớn miền đồ rút tất hại em tiên ngay bùi xong phơ rồi bọc cao lây dạ mà đã chết lực tốt màu bị chứ băng cắt tam phần nâng sắp tới bệt nâng với khuyên sử bư kì màu hay nâng khuyên thật tư á kì lộ bàn ấy hốp tới xong sân băng hàn khu lưu nâng khuyên phân nệch sắp nè ơi xong chùm này à hà bò rì phô xong xong điện bồng bè sắp tới bụ bệt sắp tới nè sử bư nâng hốt sẽ đau ai có tự tuôn vô mình bàn hốt khảo ai ai có tự tuôn vô mình bàn bệt nốt của bạn bạc thạc nè nè bạn nè ảnh đặt phụ khá nhóm trong áo chùm này ảnh hà đoàn phụ khá nhóm nè áo to lòng chẳng khá nhóm vô ảnh bàn tế cho nè tự thư bông chùm môi nè miền sẵn vinh miền phì khọc xong miền nè miền sẵn hỏi xa mở tư phò nó mở khá nhóm tư khá nhóm tự tùl bạc hồi tự rôn lục ấy ná khá nông sử mọt bạc chẳng nó nhốm sạp tài rô khá nông sử bư nâng khơi bỏ rõ mà nè ăn sẵn phạm miền trái sẵn nạc cùng ở trẻ thàn á có do tây do tiền nâng bậc kiên bờ rong nâng chun bờ rong nâng hái có ở tư có sol carbon tại ao bẹp nô than là năm bắt tạ cà hào pe có năm mặt thằng nặng pe nô xếp tạ cây mọc lên tới bẹp mà bằng hai luôn miên rất đôi chỉ tê và đá ban nơi co sầm bao sầm bẹp bằng pẹt chỉ tập ban chấm này à hà tập hái có ban tập thà nè khiom ban chấm này à hà tập hái nhóm bán xung điện bóng bẹ hơi nhóm rùi chạy tục tù hơi nì đào xa hòn bông rồi bóng mẹ đại thuốc ở tư mơ tàm mẹ miền sẵn nhóm bó con mẹ nát xong mẹ ăn được ruột đọc bộ bẹt đôi tây tiết phó khi nè cầm bông tài ọt chùm này á xong mẹ thuốc bẹp nâng ở tư áo phó bán chê cao lây dạ mát do rương nâng tà lọc màu vĩnh đi tiên bạc đôi mà hà chân có chê cả non khi nè thuốc bông ở tư áo tư cải đô bọc bà ca rây chân miệt đà bây đà dương nắng sạp tới từ ca đầy này này ấy chẳng hả ná bán chi vì miền phục hốc của vọt bọn chung bánh bọn cằn bánh mùi tiết tàm rồi dạ cầm bí bê tử vật thô khlai kray lô mẹ ơ đồn tàm mà còn dưỡng sạp tới mình toán bàn chạp cầm ná chi mà nụ tê bà đá quạt bà đàm mà ở chùi chẳng nấy cầm bí tì bì à lấn đi dây bí cầm bí tì bầy đàn hăng tha sạp ra với chị thô sát ra với chiếc thố xâm đau từ lươn nẹ đầm biên nơi rất ẩm nát mút hoa hào đào trên lươn đầy lửa cặp sát ra với chiếc thố ní bàn đi dịch đó phép ủng bậc cốt
ឧបគុតតថែលោកមានរិទ្ធមានអំណាចអាចមុជជ្រែកហោះលើផែនដីលើអាកាសក្នុងដីទៅគ្រប់ទិសទីច្រកលហកជ្រោះជ្រោមច្រឡងដងអូដាក់មកលើមកហើយដល់ពេលមួយហ្នឹងលោកបានធ្វើដំណើរទៅជួបនៅពួកប្រែតមួយក្រុមដែលកំពុងតែអស់ចំណីអាហាររងទុក្ខវេទនាពេលនោះចំហាយលោកទៅចិត្តពួកនឹងវាបានធូរស្បើយទុកលោកក៏សម្ដែងធម៌បន្ទោបងទុក្ខវេទនារបស់ប្រែតទាំងនោះចប់សពគ្រប់ទៅពួកប្រែតទាំងនោះក៏ផ្ដាំតាមព្រះឧបគុតមកថាដេចគុណម្ចាស់បើដេចគុណម្ចាស់អាណិតដល់ពពួកខ្ញុំបើដៃជាប្រគុណម្ចាស់ទៅប្រាប់ដល់បងប្អូនខ្ញុំផងញាតិមិត្តកូនចៅខ្ញុំផងកាលពីខ្ញុំស្លាប់មកទ្រព្យសម្បត្តិនៅលើដៃគេទាំងអស់ខ្ញុំអត់បានកាន់យកអ្វីសូម្បីតែមួយកាក់មួយសេនមកទេទ្រព្យសម្បត្តិនៅលើដៃគេទាំងអស់ឥឡូវខ្ញុំឃ្លានណាស់ឲ្យគេធ្វើបុណ្យទៅមកឲ្យពួកខ្ញុំផងខ្ញុំស្លាប់មកមិនបានយកមាសពេជ្រមកទេទ្រព្យសម្បត្តិខ្ញុំនៅលើដៃគេទាំងអស់ឲ្យគេជួយអនុគ្រោះសណ្ដោសឲ្យខ្ញុំផងឧបគុតបានទទួលបណ្ដាំនេះហើយក៏ចេញត្រឡប់មកវិញយករឿងនឹងទៅពិភាក្សាជាមួយព្រះរាជាមហាព្រះរាជានោះក៏បានជំនុំអស់និមន្តមន្ត្រីថាអើញាតគេញាតយើងម្ដាយឪពុកគេម្ដាយឪពុកយើងស្លាប់ទៅមិនដឹងថាទៅកើតកំណើតកើតជានៅឯណាខ្លាចក្រែងគាត់ផ្លត់កំណើតទៅកើតក្នុងទីមិនសមគួរអញ្ចឹងឲ្យប្រជាជនយើងនាំគ្នាធ្វើបុណ្យទៅតែឲ្យគាត់ទៅណែញោមមើលនេះជាប្រភពបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌបុណ្យកាន់បិណ្ឌតាមឯកសារទី2គឺឯកសារគេហៅថាណែសត្រាវិជាធរហើយវិជាធរហ្នឹងព្រះរាជានឹងយករឿងទៅពិភាក្សាជាមួយប្រពន្ធទៀតទៅសួរប្រពន្ធថាបងពិតព្រះអង្គដល់ចម្រើនមានតាបីតារបស់យើងដែលស្លាប់ទៅហើយយើងអ្នកនៅរស់រៀនមានជីវិតអាណិតអាសូរដល់គាត់តើយើងគួរធ្វើយ៉ាងណាប្រពន្ធក៏បានសម្ដែងប្រាប់ថាមហារាជយើងចូលរៀបចំបាយបិណ្ឌបាយបាត់ត្បូងនៅក្នុងថ្ងៃ15កើតឬក៏នៅក្នុងខែភក្ត្របុត្រដើម្បីឧទ្ទិសកុសលឲ្យបានដល់ពពួកញាតិនោះយើងក៏បីនិមន្តព្រះសង្ឃចម្រើនព្រះបរិត្តដាបានស្គាល់ឧទ្ទិសកុសលផលបុណ្យបញ្ជូនទៅទើបបានសំគួរដល់មានតាបិតាដែលរំលោះរំលៀងខណ្ឌទៅកាន់បរិលោកខាងដោយសារនិទាននេះដោយសារតំណើរនេះហើយបានជានៅក្នុងបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌបុណ្យកាន់បិណ្ឌរបស់យើងយើងនិយមធ្វើបាយបិណ្ឌធ្វើបាយបាត់ត្បូងដើម្បីឧទ្ទិសកុសលបញ្ជូនទៅនេះជាប្រភពឯកសារទី3ណាញោមកែវសត្រាវិជាធោចំណែកអានិសង្ឃបិណ្ឌសត្រាអានិសង្ឃបិណ្ឌវិញលោកនិទានថាម៉េចលោកនិទានថាអនាថាបិណ្ឌកសេដ្ឋីពេលមួយចូលទៅថ្វាយអង្គុំទូលសួរប្រពន្ធបងឥតព្រះអង្គមកចម្រើនមេត្តាបីតារបស់យើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាបើលោករស់រៀនមានជីវិតនៅយើងនាំគ្នាជូនបាយទឹកនំចំណីត្រីសាច់សពុតសាវអាវស្បៃបច្ច័យលុយកាក់ប្រាក់កាក់ទំនុកបំរុងលោកផ្ទាល់ចុះឥឡូវបើលោកស្លាប់បាត់បង់ជីវិតទៅហើយតើឲ្យយើងខ្ញុំជាកូនចៅគួរគោរពប្រតិបត្តិតាមវិធីណាទៅបាទប្រពុតត្រង់សំដែងថាហើយអនាថាបណ្ឌកសេដ្ឋីហើយអស់អម្បាលញាតិកាមានតាបីតាគ្រូឧបជាយាចាដែលលោករំលោះរំលៀងខណ្ឌទៅកាន់បរលោកហើយនោះបើសិនជាលោកមានបុណ្យខ្ពស់លោកទៅកើតក្នុងឋានសួគ៌ឬក៏មកកើតជាមនុស្សប៉ុន្តែបើលោកមានបាបខ្លាំងលោកក៏ទៅនរកប្រែតដូច្នេះអ្នកខ្លះបានមកកើតជាទេវតាជាមនុស្សអ្នកខ្លះគ្នាមិនតន់បានទៅចាប់កំណើតជាមនុស្សទេវតាទេពីព្រោះគ្នាខ្វះបុណ្យមានន័យថាខ្វះសហុយដូច្នេះតើតើយើងអ្នកនៅរស់រៀនមានជីវិតនឹងភញាលសហុយជួនឯគាត់មានន័យថាធ្វើបុណ្យទៅទៅនឹងឯងឲ្យគាត់បានបុណ្យកុសលនឹងជាសហុយសម្រាប់បរិភោគហើយក៏សម្រាប់ធ្វើដើមទុននឹងទៅតាក់តែងជាតិកំណើតកើតថ្មីក្នុងមនុស្សទេវតាទៀតមនាលនាថាបណ្ឌកសេដ្ឋីនៅក្នុងថ្ងៃប្រយៈពេលនៃខែភក្តបុត្រនោះកូនចៅគាត់បីបោះសម្អាតព្រះពុទ្ធរូបចងពងចងពីដានរនាំងវាំងនោះរៀបចំបាយបិណ្ឌបាយបាត់ត្បូងគ្រឿង
bỏi phong miên phá ca miên phí chế đào rồi riêng trong nền môn phải xong ba băng sâu ở tư cơ sở chung tư nị tư xong vui chế nẹ căn bởi bất cơ sát sản của rút tạm tôn để tì khá luôn ai có sang chế rút phía ai bảo xâm áp tì tăng tì liên nây và lăng phía chế đào khá nông sát ra phí cư sát ra áo này xong băng mối sát ra với chế thơ mối và ai chế sản áp đại dự động khám ai dưỡng cao khá nông sát mây lùng về sát ra nây ban bình chế thàn chế bao sân chỉ miết đa bay đa tầng lúa ban tự tuôn của sao phong bông đại dương của từ từ ao hái quạt đường chui ao po ao chay dày miệng côn đào dương đã ru riêng miên chỉ vật nơi từng ngọc khnề năng ao ban sực đây sóc chìm rong chìm ran ấy bao sân chỉ quạt mình ban tự tuôn phong bông bị côn tê bồ rán phù tha quạt đào ro cướp bẩm bờ vuốt hay mình khơi bom ôn côn chạy na thui bom nội từ ao tê quạt nâng khăn sầm ba bát đa sa chê đã tổng nia ở dương hành hơi cloud sa chê đàm nếp bịa tam sơn tra khi hiện phù đồng mà lắng này nhung à lấy dương lược làng hơi đau sa phục khúc nâng hơi ban chỉ miên bom chung bắn bom cắn bắn nơi khnông prerichia na chạ campuchia dương nê chân dương khơi cầm pi tầng buôn sơn tập về về bana tham á sân khai cầm pi tầng buôn nâng đòi lấy chun nhung nhất ở bàn sạp lấy cho hai bàn tay không có phúc này bọn tẹo khi nam nụ bà tiên khám ai dương này tạc bài của Phật tử sát sản xâm khám cùng Phật ông bầy tì mùi nhôm nhiên châu bà kiên tòa tì bì nhôm nhiên nẹ tư đấy tì bây nẹ xa lập nóng ăn bồ tình đi bầy nâng bàn hay bà xanh chì dương ọt bàn châu bà kiên tòa tê dương ọt bàn ở tư tê nè nó ở bàn ăn nó mua từ nia thế dương chụp này rộp liền nâng vì chân ngành mọt tạc luôn dương thế chân con là chlòng cắt ông tầng bầy nâng chạy sát đánh đôi tổ bạc phâm bì xa lục vừa khẳng đau mình chân khai đánh lục ở bàn nó tức phụ phát nâng ta ông ăn ai hãy ở tư nâng ở mách dương xoay miên đà bầy đà chỉ đôn chỉ ta dương dương ở tư thân hãy bởi dương mình chạy ở tư dương tha ta mà cha bán chỉ phiền về nâng à cha tha mà mắt ao dương tha tam bạn đã là nẹt làm mình tha tam phong khơi để dây ta ấy này hãy nói tha tam cô chàng mình chặt bón ở tha tam phong anh đang hơi đang việc không chuyên cá chính anh tập một dưỡng văn bàn đòn và đài dập cục khôn ông và trai bệnh đọc thị hà sấp của mùi miên để tiền mộc thả chôn là sẽ thay mùi nó quát sạp cho trọt sập mặt quát từ cá khôn ông cầm nào trẹt tiền quát mình chưa tham miên cầm nào trẹt men nộp ho sẽ tự sạp tứ các con ông cầm nát học chúng này nhà hát ban quật nực sờ nọc luôn thà o anh ơi anh trọc sự bạc anh nơi lớn đầy con đừng ốc bà chân anh từ rô con sân kỳ lộn bạc hôn sát từ quát mô rô con đón tiền bân rô bị ọt khơi đào xa con kịp đồ tiền bạc hai con kịp thua chìa nẹ miên thua chìa xe thay và to tiết kỳ lộn đồ tiền nâng bạc kỳ từ từ sọc xe ấy không ao nhập bốc mô rô ớt tiền nâng ai nhục mô rô ạc lại chạy rô con rô cho rô làm vì mình khơi rút chlê chlá tất cả trong riêng chỉ cực cái lãnh phẩm bì xa mạnh nó tất phần hành luôn ai sẽ đánh ạ chiếc tất sở trời khơi ạ chiếc tất sở trời nít chiếc bọt rồi bọt của bác phẩm bì xa nông nhổ mà ai ạ chiếc tất sở trời cái lãnh phẩm xua lên thẳng này lục nẹ buồn lục tất cả nha bạc nó bạc thạc khi nhóm mình mẹn chì nẹ buồn tê khi nhóm chì bạc bạc nó ngả mạch tất vì mình đang khơi vì mình đang lư lư từ cái tham đại chuông thả lô cái nhóm bị muốn chìm mà đụng đôi tới kế đôi tới ai chăng bật là nhóm nó bị mình chưa thả miền cầm nát trai miền cầm nát rồi ấy khi nhóm mình bàn thua bàn thua tiền thua sáng khi nhóm sạp màu cá khi nó cầm nát đi ở trong này à hà ruộng nơi lớn đây đi đây bà khi nhóm đang thả on này hai cứ chỉ cầm nát trai khi nhóm thua tầm nát bà rô côn khi nhóm bị bố trọc sẵn mặt để khi nhóm không rô tự tu tiên bàn tầm nát nơi lớn đây côn khi nhóm tầng ốc khi nhóm ọt bàn vô mà cặn mà xên màu chì mùi tê ai chết thật ra xua thạ ai chôn lúc rô côn nâng rô khơi nhây ốc thạ ốc khơi tê côn kì lên nâng sọc nâng hay kì tên nâng ná thân lưu tầm nâng thạ kì tên nâng sọc ăn tạc vân tiện nâng cô hay chẳng lúc kết ở mấy tiết khi nhóm kết tạ tạm rô côn nâng nâng tiết nâng hay bởi xanh chìa khi nhóm mình tới ọt miên ấy đè chui khi nhóm ai hô bát rư có ọt ác chênh khi cầm nát mi bát thế bì bố trọc sẵn bạc nhóm nâng lưu côn nâng ốc lúc tới rô côn có tăng chốc rô khơi có đôi mình khơi có đôi bần tay lúc tới cả lọc màu vinh nhá màu bằng hàn khu này khi nhóm khơi tiết rô khi nhóm miên sầm nuôi chán trong xua rô khi mà đang khơi bạc toàn dây chọc bần ấy bắt rút nâng tử
prai nó ban thưa tầm nào lịch viên chôn prai lịch prai chôn viên tây rồi hô khơi kỳ thưa bon chung chung tận nát rốt tây tận nòng khơi lục chăn chung chung tận nát rốt tây tận nòng tham bớt dân chỉ ai tận đam lục chăn bán lục chăn ở toàn thế bẩm nách khnề clean ban nách khnề vô ăn ban đâu thì vô ban nó chơi thì dùng dây sợi túi sạp từ rốt cho rốt lan tận đâu sạp ăn tất cả vấn tiện được cô rốt tiện cùng khơi nhiều màu sầm nàng á lấy rốt tiện mày cùng khơi nhai ở cha tiếp chóng ngay con của phong thua bôn tiết ô, phiêu kì màu rộng rồi rộng quần nè có khứt cực riêng sở mái ná phần tay khá màu dạ bốc ngôi dung tà đài tức nè chú khá bá chú cung riêng rộng bí ca tổng sở tà đài hay à mách bàn chìm mà chú con kì của phong thua bôn hay ngôi dung kì đâu xa xa nà bạc hai con nâng nâng kì đâu xa xa nà hai kì càng tam lực thịnh xê nhai kì bàn thua bà con đại ông bay đôi dương phóng kem bán chỗ và kem chỗ là tự tệ khả nà tiên đôi dương phóng kê chụp liêng kê hư ha sơ bái chinh anh mọt là khả nê kê thế khả mau cho bốc à bá nà bốc sơ mặc luôn và lọc mô vinh thả anh chọc ha sân khâm cấu nà lấy cấu kê ọt bán thư áo rút tà lọc mô vinh sơ đai trọc sơm bạc nơi cấu tầng ọc mau bằng hai anh luôn đó là chiên tờ sơ trớ là chiên tờ sơ trớ của chị đẹp lá thư bôn tệ khả nà nô bật tiên đôi áo bá trẹp nâng rùi chạc tục tùng kê đau xa mẹ đợt tí kê thư áo xong bơ sân khâm con luôn ái ngọt tật tê mau bị ấy mau bị con mình bàn sẽ đạp thò mình bàn vô nâng bì bì thi thư bôn mà lo hỏi khá mau dạp bốc mình ai cho tùl bàn á sài hẹt nâng hào dưỡng cua tật quạt bây đất non con chăng tội tạch ao che sẽ đạp thò ao che thư bôn xong tiên này hào ý khảy lô dương xoan cầm nào tư nụ bàn ấy tức vừa bán con nâng chì mẹ chùi dương đài mà giang vinh tiết khăn ông bân cành bân chung bân dương để dùng rộp bát ở trong bữa trình hành nó dùng bân đạo bà kênh lộp tất đáy mất chăng bạch rộp bát thả bàn chỉ rộp bát bì phong nhiều nhiệt cành chân ăn đào tạm hùm đâm sơn bán nên bân ông bưu bà xong cạp bát tới kênh đạo bì bưu tiên ở tư chú đo mẹ xa lắp kê thả sang khem hệ sốc và tất thế ta chỉ tiên đừng con nơi khăn ông xóm à nâng đàm bấy bát bân cơ sò tráng bạn đi diệt luôn bộ phôi chân năng này sai và bắp bắp chiết tắt thật tê diệt với chi viên của sa hao cả đời này giáo mẹ mua hết tới là sai bận bát đau cầm lăng small bờ đôi chân ép bát nâng chi tầm năng thua tiền chỉ mui và son bán chỉ dương mình dùng đặt bát và son lục thần này ao chừng hàng văn chôn mà bọn chan đòi mẹ đầu tây ắt bàn spa nâng chừng hàng mà bát đang kêu bàn ao hay đòi rẻ rầy mót nâng phụ ác cả sa mẹ không nong phun tập bàn thì đại miền côn và mang mình bàn đầu tây bán chỉ lục sầm đành trong khói thập bát tập phô ra nó phía bên nè miệt tà bệ tà của mình chơi pro hạt nó bán chỉ miệt đà nâng bảy đá rồi mẹ như rồi chạm thì được thảo tiếp đòi ăn được tiếp này mãi đang kêu đặt không bàn bán chỉ dương mình dũng rồi bàn miền rừng đi tiền chân chết chân mùi ở phục chết thời cái sạp tới tất cả các nông cầm nào trách chú mùa bà rạc tòa tô bà chi vi đồ dương của phong thua bọn nào ấy nâng hãy con lang thua thời cái và tò tiết xem tất cả màu dạ phục màu bây giờ sọc con nói con tăng bây giờ phục sạp màu mình đang qua rùa chết chùm này à tì con nói chùi dạ phục phong ở phục liên ná xem tất con nâng thả à anh bàn trọt sầm bàn bàn nắng đầu xa phục anh à lấy bữa phục anh cơn tôi không nông cầm nát ớt máy anh dơ máy tôi ở quạt hâu đua đâm tầng chân năng như tôi đã riêng chung bình phân hâu ở quạt hâu hết sát tới quạt hâu quạt bàn xong mình chạy thạp cầm nát lừa lụt nếch miền tráng cầm nát khắc ai tôi tua vô sầm nén sàn bền bán ai tôi tua vô rồi bốc chụp nó lên đây bán chỉ cầm nát được tìm xem xem còn tay bà sân trên để nó ca chỉ cầm nát bà rạng tỏ tô của chi vi hỏi đại khát vô ớt bàn thì tôi là kì ở tư tam mẹ miền sau